Siemano, Assassino DJ Performance. W dzisiejszym odcinku recenzja głośnika oraz unboxing głośnika Blue BT950. Zapraszam. Dobra, na wstępie widzieliście kilka ujęć z tym głośnikiem Bluetooth, więc przedstawiam się. Siemano, Assassino DJ Performance. W dzisiejszym odcinku unboxing, test oraz moja główna opinia głośnika Bluetooth Blue BT950. Tak, mówiłem, że będzie z tym odcinek i jest faktycznie. Czy ten głośnik, jeszcze na końcu filmu będzie oczywiście moja opinia, czy głośnik warto kupić, czy nie. Paczka dosłownie przed chwilą, tata mi ją przywiózł, więc jest. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że będzie znacznie mniejsza, no ale dobra. Bazuka jest dosyć duża. To tak. Specyfikacja. Bazuka akustyczna Blue. Model BT950. Głośnik Bluetooth, radio FM, MP3 player, odtwarzacz. To tak. Zasięg Bluetooth do 10 metrów. Dzisiaj tego nie będę oczywiście sprawdzał. Wejście na kartę pamięci, wejście USB, wejście AUX. No i moc maksymalna 30 W. No 30 W to jest całkiem możliwe jak na taki rozmiar, jeśli chodzi o moc RMS. Z tej strony mamy nic, kod QR i w ogóle, na dole też nic. Karton naprawdę bardzo duży. Poczekajcie, trochę ogarnę szczątki mojego starego głośnika Bluetooth. Dobra, tutaj mamy specyfikację i z tyłu wygląd. Port ładowania to jest 1, czyli tutaj mamy na DC 5V, to jest mikro USB, o ile się nie mylę. Wejść na kartę pamięci, wejście USB, przyciski są opisane. I wejście AUX. Generalnie głośnik dosyć ciężki, no ale dobra. Moc wyjściowa RMS 30 W. Impedancja 4 ohmy, czyli przeciętnie. Decybele 70 decybeli, czyli dosyć głośna. Zniekształcenia 0, przybliżenia. Właściwie to jest mniej niż chyba 55%. Zakres częstotliwości od 100 Hz do 20 kHz. Bluetooth wersja 2.1 EDR AVRCP, czyli A2DP, czyli możemy właśnie regulować głośność między innymi z poziomu telefonu i wszystkie inne rzeczy. Zasięg Bluetooth do 10 metrów teoretycznie. Radio FM 87,5 MHz na 108 MHz. Akumulator 1500 mAh. Akumulator litowo-jonowy. Czas grania do 2 godzin i prąd ładowania 5V 500 mAh. Na dole wszystko po angielsku. Dobra, więc przechodzimy do unboxingu bazuki. Dosyć duża, powiem wam szczerze, naprawdę bardzo długa. Myślałem, że będzie mniejsza. No ale dobra. To jest teoretycznie poprzednik Blue BT1000. Jak nie oglądaliście, to na moim kanale znajdziecie test Blue BT1000 kontra na przykład JBL Go 2 chyba tam było. Chociaż ta jest bazuka też mocniejsza od Go'a 2. Dobra, na początek papierologia i kabelki w komplecie są. Zaraz przejdziemy do tego. No i cała bazuka. W kartonie już nie ma nic, więc sobie go odłożę. Styropian też. I zdejmę folię z głośnika. Dobra, bazuka już jest, zaraz wam pokażę. Jest znacznie mniejsza od Blue BT1000, no ale dobra. Przejdę do zawartości tej saszetki. Mamy instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną, o ile się nie mylę. Ja oczywiście mój brat miał taką bazukę, więc raczej wiem, o co chodzi. Tu macie też specyfikację. Moc maksymalna RMS 30 W. Impedancja 4 ohmy. To co przed chwilą czytałem, tylko że czas grania do 2 godzin, czas ładowania 2-3 godziny. Chociaż mój brat kiedyś ją miał i grała spokojnie do 4 godzin. Więc tutaj tak producentowi nie ma co wierzyć. Mamy jeszcze tutaj kartę gwarancyjną i inne pierdoły. Dobra, 2 kable. Jeden do ładowania, drugi jack 3,5 mm. To było na tyle. Zerknijmy na wygląd zewnętrzny. Bazuka dosyć mała, jeśli chodzi o objętość, ale jeśli chodzi o długość, bardzo długa.
Góry pasek. Niestety nie jest skórzany tak jak to w poprzedniku. Jest tutaj guma. Chociaż bardzo sztywna, nie ukrywam. No i elastyczna. Bazuka dosyć ciężka, nie ukrywam. Z tyłu głośnik średniotonowy, 3-calowy. Wow, metalowa maskownica. Naprawdę robi swoje. Głośnik generalnie tak wygląda. Śrubki. Właściwie to są chyba wkręty, o ile się nie mylę. Z przodu przedni panel. Aha, od spodu jeszcze pianki. Żeby nam się głośnik nie rysował, gdy stoi. No faktycznie trochę to działa, chociaż i tak głosik jest dosyć mocny, więc nie wiem, czy będzie się trząsł. Dobra, z przodu tweeterek 1,5 cala chyba ma. Otwór Bass Reflex i tak. Przycisk do tyłu, do przodu, mode i play pause. Czyli podstawowe 4 przyciski. Włącznik, wyłącznik w postaci suwaka, takiego przesuwaka. Metalowa maskownica, naprawdę przyjemna. Tu chyba, jeśli nie mylę, jest nadajnik Bluetooth, w sensie odbiornik. Wejście na kartę pamięci małą, wejście USB, co sobie zaraz przetestujemy. Pendrive'a muszę znaleźć. Wejście na ładowanie, mikro USB, dioda LED. Gdy się świeci na czerwono, to głośnik się rozładowywuje albo się ładuje, a jeśli na niebiesko, to jest naładowany. No i jest AUX, niezbędne do większości komputerów stacjonarnych, gdzie na przykład Bluetooth nie ma. Dobra, włączmy sobie ten głośnik. Pewnie będzie piszczenie, jak to w przypadku Blowa. Tak, pip pip, zajebiście. Dobra, ja sobie włączę, tylko nie wiem jaka to jest muzyczka na pendrive'ie. Jak tu jest wejście do góry nogami? Co oni kurwa odjebali? Do góry nogami USB? Niemożliwe. Ja sobie spauzuję, bo nie chcę się, żeby się przyjebało YouTube o prawo autorskie. Jak słyszeliście, bardzo duży bas tu jest. I może ja sobie poszukam jakiejś muzyki bez praw autorskich, zrobię cięcie. Dobra, już mogę puścić. Ta jest bez praw autorskich. Posłuchajcie sobie, jak ten głośnik gra. Gra naprawdę bardzo czysto, ale swoją drogą ma za duży bas moim zdaniem. Oczywiście nie będę podgłaszał na maksa. Gra naprawdę czysto, muszę potwierdzić. Damy na maksa. Wow! Pierwsze moje zaskoczenie. Tak jak to było w poprzedniku, że w tamtej bazuce, tej małej, tak jak tutaj mam teraz tą, na maksymalnej głośności było takie piszczenie, co oznaczało maksymalną głośność, a tutaj piszczenia nie ma. O dziwo. Bas naprawdę jest bardzo duży. Nie spodziewałem się takiego głębokiego basu. Moim zdaniem jest trochę za duży, bo zagłusza tego twitterka. Ups, uderzyłem. Co do wykonania. Może jeszcze zamiast puścić muzykę. Jest radio? Ja, jest radio. Dobra, może co do wykonania. Głośnik jest masywny, naprawdę jest dosyć ciężki. Co do wykonania. Jest to takie zajebiste tworzywo tutaj. Taki materiał, taki plastik. Tu jest plastik matowy. Logo Blow z dwóch stron właściwie. Metalowa maskownica, żeby tutaj nic się... O, na przykład fajkę. Metal, żebyście nie mówili. Jest to zajebiście wykonane. Jeśli chodzi o pasek, niestety jest z gumy, nie jest skórzany tak jak to w poprzedniku, więc jego żywotność może i jest krótsza niż w takim pasku skórzanym, aczkolwiek na pewno nie będzie bardzo wygodna, tak? Bazuka swoją drogą naprawdę bardzo głośna i bas ma bardzo duży, naprawdę za duży moim zdaniem, no ale dobra. Jak to robi Blow zawsze robi bardzo mocne głośniki.
Panel przedni bardzo łatwy w obsłudze. Jak widzicie, dziura Bass Reflex, która się naprawdę przydaje. Twitterek. I tu pewnie gdzieś schowany akumulator może. Prawdopodobnie chyba tu jest metalowa maskownica, więc jakbyście uderzyli o coś, to nic się nie stanie. Gorzej z przyciskami, bo nie są zaślepione. Jak widzicie, wykonanie jest naprawdę bardzo fajne. I ten dźwięk. Co do dźwięku, no to nie ukrywam, że przewyższają w całym paśmie. Przewyższają tutaj bardziej tony niskie i średnie niż te wysokie. Chociaż wysokie przebijają się tutaj, zaś tu jest bardzo duży bas. Więc jakby do tego słuchać, no tonów średnich tutaj jest dosyć mało, aczkolwiek bas jest naprawdę bardzo duży. W przeciwieństwie do Blowa BT1000, bo w BT1000 basu nie było aż takiego dużego, ale była bardzo głośna. Ta nie jest zbytnio głośna, aczkolwiek ma bardzo duży bas. Oczywiście można bazookę stawiać pionowo, raczej poziomo, czyli tak, na 4 stópkach, bądź pionowo tak. Co moim zdaniem to jest trochę głupie, bo tak głośnik może się tutaj rysować, aczkolwiek tu jest właśnie ta nóżka. Więc co do głośnika, dźwięk jest naprawdę bardzo... Танцы в моей кровати, не говори мне хватит, снимай свое платье, Black Bacardi. Танцы в моей кровати, не говори мне хватит, снимай свое платье. Jak słyszeliście, to był mały bass test. Co do dźwięku, jest naprawdę bardzo czysty, jest pełnozakresowy, aczkolwiek większy bas, jak już mówiłem, leci bardziej z tej strony niż z tej. Chociaż jest tu wmontowany Bass Reflex. Co do bazooki, jest bardzo głośna. Myślę, że jest też bardzo mobilna, bo naprawdę, zobaczcie, wymiary są bardzo małe. Chociaż jest bardzo długa, to też w sumie Blow by mógł zrobić nieco taką. Chociaż dotąd, może by tu się wszystko to zmieściło. Widzę, że tutaj tylko wbudowany głośnik, to tutaj pewnie wszystkie akumulatory, wszystkie te pierdołki. To głośnik mógł być trochę krótszy, chociaż wyglądem naprawdę, wygląd jest taki indywidualny. Czyli no, nie da się go tak jakby podrobić, moim zdaniem jest taki wyjątkowy, jeśli chodzi o wygląd, naprawdę ten wygląd mnie kupuje, ten głośnik mnie kupuje, bo wygląd, zobaczcie, wykończenia, jeśli chodzi o pasek skórzany, jest to, widać jakby był obszywany, ale naprawdę jest to guma dosyć dobrej jakości, bo jest naprawdę wytrzymała. Jeśli chodzi o mocowanie, no to tutaj, zobaczcie, śrubki są zaślepione, więc jest naprawdę... Swoim wyglądem na pewno jest elegancka, tak? Jest to jeden z lepszych, ładniej moim zdaniem wykonanych głośników. Jest, jak już mówiłem, bardzo mobilna. Co do dźwięku, akustyka jest tu bardzo dobra, świetna wręcz bym powiedział. Jeśli chodzi o dźwięk, no to jest bardzo mocny. Na pewno ta bazooka będzie ładnie dawała spokojnie na cały dom, nie? Jak już mieszkacie na przykład w bloku, to spokojnie wam starczy. Jeśli mieszkacie na wsi, to na pewno tym bardziej w takiej chałupie, nie wiem, puścicie to na maksa, to naprawdę będzie dawała. Jeśli chodzi o wielkości głośników, no to jest 3 całe. Myślę, że tutaj jest 15 W siedzi. No i Twitterek z przodu, myślę, że on ma z 5 W, bo on ile ma tam? 1,5 cala. Więc nawet nie ma 2 cali moim zdaniem. Więc co do mocy, no to moim zdaniem tutaj jest około 20 W, może trochę więcej, bo naprawdę bazooka jest bardzo mocna i tutaj pewnie większość ludzi ze mną się nie zgodzi, gdyż powiem na przykład, no załóżmy, że dobra, ma te 30 W, tak jak tu producent twierdzi, chociaż większość osób pisała mi na różnych stronach internetowych, że faktycznie ta moc może być zawyżona, gdyż producent po prostu chwali się tą swoją mocą. Oczywiście moc podawana przez producenta, moc szczytowa 30 W teoretycznie. Moim zdaniem tutaj siedzi około 20 W RMS, czyli mocy prawdziwej. O PMPO to już nie ma co marzyć, więc nie rozmarzajmy się tak w tym. Jeśli chodzi o wygląd, no to zobaczcie, komuś może się podobać, komuś może się nie podobać. Kwestia gustu, jeśli chodzi o wagę, jest naprawdę bardzo lekka. Do plecaka wejdzie, więc warto sobie taką kupić. Link oczywiście do bazooki dam w opisie. Jeśli chodzi o cenę, około 130 bodajże złotych kosztuje. Myślę, że warto chyba dołożyć. Myślę, że jeśli chcecie większą bazookę, mocniejszą, to warto dołożyć te... Czekaj.
Co do mobilności, no to pewnie ten głosik się nadaje na typowe rowerowe przejażdżki. O ile bateria Wam wystarczy, bo jest tutaj, czekajcie, sobie zerknę w specyfikacji, ile tu jest, 1500 chyba miliamperów tylko. Chociaż z tego co pamiętam, to ciekawe ile ma ogniwo 18650, czyli coś takiego, bo kiedyś mój brat właśnie miał taką bazukę i ja ją kiedyś rozkręciłem. O, zobaczcie. O ile tutaj dosięgnę. O, zobaczcie. To jest część od starej bazuki. Zobaczcie, nawet by pasowała w sumie. Widzicie? To jest to samo, tylko że ta jest od starej. Kiedyś właśnie taką bazukę rozkręciłem i chyba było jedno ogniwo pojedyncze 18650 tu z przodu umieszczone. Nie wiem jak jest w tej nowej tutaj zrobione, nie będę jej rozkręcał, nie chcę jej zniszczyć, bo jest zajebista. Więc pojedyncze ogniwo 18650, czyli tak z 1500 z 2000 mAh ma. Więc co do baterii, to nawet. Dobra, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, jak już mówiłem. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym głośniku. Czy Wam się podoba, czy nie, czy chcielibyście takiego, czy macie już, czy polecacie. Zadawajcie mnóstwo pytań, jeśli chodzi o ten głośnik. Na każdy odpowiem, więc tutaj liczba pytań jest ograniczona. Napiszcie też w komentarzu, jaki głośnik Bluetooth chcielibyście porównać do tego głośnika, żebym porównał na przykład JBL Go A2 do tego, do Blowka. Jeśli chodzi o link, dam w opisie, więc trzymajcie się mordy, nara.